Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, endilla de asé, aijja de asé noun, verb, adjective, adverb, iín de asé onorálla de asé translate goijjóm añárar Rohingya language ot mazé. Tóile acá gorí onorá saibar agottú de asé channel ot subscribe gorí diba, ar bell icon de asé all gorí dise, onorár de asé ekkán ekkán information de asé video iín banair iín de asé onorár hañsé foóñsibo e hotá ariya. Tóile saibar agottú de asé onorá subscribe goríte foórai no zaiba. Uggúa sai, devastate, dóngco gorí felon translate or mazé. Tóile abar 2 nombor sai, deteriorate, translate or mazé hóraf ói zon goi. Tóile 3 nombor mazé sai, breach, translate or mazé báñgi felon. 4 nombor mazé saiyum de lacerate, verb, translate or mazé hoói di felon, siri felon, sokto gorí hosúri tuwon endilla ariya. 5 nombor mazé saiyum de prioritize, verb, translate or mazé tuwaijjo don. Ebar saiyum de 6 nombor, suffocate, verb, translate or mazé forane dór foron. Ebar 7 nombor mazé saiyum de massacre, verb, translate or mazé thal thal maron. 8 nombor mazé saiyum de shortcoming, translate or mazé hom, sokkana, mar gorbor. 9 nombor mazé saiyum de rude behavior, adjective, translate or mazé hóraf bebohar goron. 10 nombor mazé saiyum de placate, verb, translate or mazé diloré buz don, mani itminam don, yíanoré hoó diriya. Tóile ebar 11 nombor saiyum de provoke, verb, translate or mazé tulá don, fuaindóre uskai don, tulá don hoó de inoré hoó diriya. Tóile 12 nombor saiyum de sacrifice, verb, translate or mazé kurbani don. 13 nombor mazé saiyum de fortunately, adverb, unfortunately, adverb. E dunúa adverb translate or mazé saiyum de tobbir bála, tobbir hóraf, yáni bála bura ariya, yáni riya. Ke subscribe gorí diba.